All right. So now we will begin with another viral infection, that is the herpes zoster infection. All right, guys. So under the STD, sexually transmitted disease, we have discussed regarding the one of the viral infection earlier, that was regarding the HIV, that is human immunovirus. The another viral infection, that is the HZ infection, that is the herpes zoster infection. Guys, herpes zoster infection is basically caused by two of the causative agents, that is the HSV, herpes simplex virus first and herpes simplex virus second. फाइन, फर्स्ट एंड सेकेंड, यहां पे सबसे ज्यादा डेंजरस, सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी और सबसे ज्यादा रिकरेंस के चांस होते हैं, वो होते हैं इन केस ऑफ सेकेंड. इसीलिए व्हेन आई गिवन द लिस्ट ऑफ एसटीडी, मैंने वहां पर आपको जब आपको herpes zoster लिखवाया था, देयर आर क्लियरली मेंशन अबाउट द सेकेंड ओनली, बिकॉज herpes simplex virus first is less infectious, less dangerous and less chance of recurrence. Which is the more chance? The second is have the higher chance of recurrence. It require rigorous treatment and require more antiviral drugs. So let me start the topic. Guys, herpes simplex virus is transferred through the sexual contact. Through the sexual contact, it can be transferred, or it can transfer from mother to newborn, during delivery. At the time of delivery, the virus can transfer to the newborn, or also through the transplacental route. ट्रांसप्लेसेंटल रूट में चांस कम होते हैं, फिर भी अराउंड लाइक 20 to 30% चांसेस. इसके चांस होते हैं अराउंड 50%. मीन्स फ्रॉम द मदर टू द न्यू बॉर्न बेबी एट द टाइम ऑफ डिलीवरी, herpes zoster कैन बी ट्रांसफर्ड, herpes simplex वायरस कैन ट्रांसफर, अराउंड 50% चांसेस होते हैं. कौन सी चांसेस के अंदर? इन केस ऑफ वेजाइनल डिलीवरी. हम इसके बारे में आगे डिटेल में डिस्कशन करेंगे वैसे. फाइन. एंड नेक्स्ट इज द ट्रांसप्लेसेंटल रूट. अगर मदर इज herpes simplex वायरस पॉजिटिव है, सो एट द टाइम ऑफ प्रेगनेंसी द वायरस कैन ट्रांसफर फ्रॉम द मदर टू द fetus. So that is the transplacental route of the herpes zoster infection. Guys, herpes zoster वायरस या जो ये इंफेक्शन होता है बेसिकली, इसके बारे में सबसे बड़ी चीज क्या होती है? इनिशियली एक तो इसका इंक्यूबेशन पीरियड. The incubation period of herpes zoster infection is around 2 to 14 days, maximum of 2 weeks. 2 वीक का इनका इंक्यूबेशन पीरियड होता है. एंड इनिशियली शुरुआती दौर में क्या होता है? द इंफेक्शन इज एसिम्प्टोमेटिक. इनिशियली द पेशेंट विल बी एसिम्प्टोमेटिक, मीन्स इट इज वेरी डिफिकल्ट टू डायग्नोज द डिजीज इन द अर्ली स्टेज. शुरुआती दौर में इसको डायग्नोज करना बहुत मुश्किल होता है. फाइन. अब बात आती है कि देखिए ये एक वायरल इंफेक्शन है, इसका मल्टीप्लिकेशन फास्ट होगा, जल्दी ये एक बॉडी के एक एरिया से दूसरे एरिया में इसका ट्रांसफर फास्ट होगा. ये सारे वायरल इंफेक्शन की सबसे बड़ी बात होती है. जैसे सपोज मैंने आपको वायरस लाइक HIV के बारे में भी बताया था. नाउ इफ यू टॉक अबाउट द क्लिनिकल फीचर्स ऑफ द herpes zoster infection, what is the causative agent of herpes zoster infection? HSV, that is the herpes simplex virus. Now let me discuss regarding the symptoms related to the herpes zoster infection. So what the symptoms will appear? Very common. If you talk about the sign and symptoms, patient will have red inflamed vulva. Patient will have inflammation of the red inflamed vulva, means patient will have the inflammation of the vulva. जो external genital organs होते हैं like clitoris, labia majora, labia minora, foregut, उस पूरे एरिया में क्या हो जाएगा? The entire area will be red and it will be totally inflamed, means there will be swelling. That will be the number one point. Next one, patient can have like vesicle formation, which soon will form a सुपरफिशियल अल्सर. पहले वो क्या होगा? वेजाइनल रीजन के अंदर मोस्ट प्रोबेबली जो वेसिकल्स होंगे दे विल बी प्रेजेंट इन द वेजाइना.
So in the vaginal region there are small vesicles formation. Those vesicles will rupture, they will be crushed and they will form the ulcer. That these ulcer will be not be deep. These ulcer also will be superficial ulcers like the chlamydial infection. So what happens? First there will be mucopurulent vesicle formation in the vaginal region. Soon those ulcers like vesicles will rupture, they will be crushed and they will become ulcer. Fine. This is the second sign and symptom. Other than that, the female can have common symptoms. देखिए viral infection है तो obviously she can have like fever, malaise, means she will be body ache and headache. All right, these are the other common symptoms related to the herpes zoster infection: fever, body ache and the headache. All right, other than that, इनके अलावा patient can have dysuria, urgency of urination. पेशेंट को पेनफुल यूरिनेशन हो सकता है एंड अर्जेंसी ऑफ यूरिनेशन भी हो सकता है. फाइन. सो दीज आर द कॉमन क्लिनिकल फीचर्स ऑफ द herpes zoster इन्फेक्शन. दिस इज द मोस्ट कॉमन या मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ द herpes zoster इन्फेक्शन. अगर किसी फीमेल को, इफ एनी फीमेल हु हैव करंटली वेसिकल फॉर्मेशन, वेसिकल्स अगर प्रेजेंट हैं वेजाइनल रीजन में या अगर अल्सर प्रेजेंट है वेजाइनल रीजन में, इट इज कॉल्ड एज ए एक्टिव इन्फेक्शन ऑफ द herpes zoster. तो इसको हम क्या कह सकते हैं? इट्स एन एक्टिव फॉर्म ऑफ द इन्फेक्शन. मींस अभी करंटली जो डिजीज है दैट इज इन द इन्फेक्शियस कंडीशन, मतलब डिजीज कैन ट्रांसफर फ्रॉम दी वन पेशेंट टू दी अनदर पेशेंट. और इस कंडीशन में जब भी एक्टिव लीजन्स प्रेजेंट हो वेजाइना में, जब एक्टिव लीजन्स प्रेजेंट हो, नेवर परफॉर्म दी वेजाइनल डिलीवरी. वी शुड नॉट परफॉर्म दी वेजाइनल डिलीवरी. व्हाई? बिकॉज इन दैट केस 50% chances will be there to transfer the disease from the mother to the newborn baby. So what is our advice? We should avoid the vaginal delivery. On what condition? If there is a active vaginal lesions are present in case of herpes zoster infection. All right. Now what are the adverse reactions, like sir, what are the adverse effects or complications related to the herpes zoster infection? Means if herpes zoster infection occurs to a female, what are the basic complications can occur? This is quite dangerous. So let me discuss regarding the complication of herpes zoster infection. They are very dangerous mainly in case of pregnancy. So during pregnancy they are dangerous. What they can cause? They can cause preterm labor. What they can cause? They can cause the preterm labor. Number 1 point. They can cause abortion. They can cause central nervous system damage of fetus. फाइन. तो फीटस के लिए भी डेंजरस होते हैं. अगर ट्रांसप्लेसेंटल रूट से प्लेसेंटा के द्वारा अगर मदर से सपोज कीजिए फीटस की तरह ट्रांसफर हुए तो फीटस में सेंट्रल नर्वस सिस्टम मतलब ब्रेन डैमेज कर सकते हैं. और मदर में क्या कर सकते हैं? दे कैन कॉज प्रीटर्म लेबर एंड दी अबॉर्शन. सो इफ द herpes zoster infection occurs during the time of pregnancy, these are the very common problem. All right. So what is the most advisable when the mother have the lesions in the vagina? If the mother is infected with the herpes zoster infection, it is always advisable that she should not go for the conception, or she should avoid the pregnancy. Guys, what is the diagnosis, diagnostic features for the case of herpes zoster infection? So the common diagnosis for the herpes zoster is viral culture. Viral culture. We should send the culture. Other than the viral culture, we can send the patient for the ELISA, enzyme linked immunosorbent assay. So immunosorbent assay test also can be done in case of if the viral culture is positive. Most probably they will advise the patient for ELISA only. अगर ELISA positive है तो finally they will go for the viral culture. So these are the common diagnoses for the herpes zoster infection. Now let me discuss regarding the मैनेजमेंट ऑफ herpes zoster infection. Now what is the common management? Earlierly शुरुआती दौर के अंदर there was no particular management for the herpes zoster, but currently the doctors are just using the antiviral drugs.
but these are also not 100% proved that treatment solid है ये. Antiviral drugs we can give this because viral infection है, तो usually viral infections के लिए कोई बड़ी drugs अवेलेबल नहीं भी होती है. वेरी रेयरली, वेरी कॉमनली वी जस्ट एडवाइज द पेशेंट फॉर एसाइक्लोवियर, दैट इज द एंटीवायरल ड्रग्स. अगर किसी पेशेंट को मीजल्स का इंफेक्शन है या कोई दूसरा भी वायरल इंफेक्शन है, वी यूजुअली एडवाइज द पेशेंट फॉर दी एंटीवायरल ड्रग्स, दैट इज दी एसाइक्लोवियर. सो यहां पर भी हम पेशेंट को क्या एडवाइज कर सकते हैं? वी कैन एडवाइज द पेशेंट फॉर दी एसाइक्लोवियर समथिंग अराउंड 200 mg 5 times a day. पेशेंट पागल हो जाएगा टेबलेट ले लेके. So 5 times a day we can advise the patient, that is the acyclovir. But when you give the acyclovir, advise the patient to take more amount of fluid. Patient को hydration की advice करनी है. And also patient like if it is patient is performing some of the like hazardous jobs like driving and all if it is doing, और कोई heavy machineries को अगर operate कर रहा है तो वो भी avoid करना चाहिए, because acyclovir very commonly cause the giddiness. ये क्या करवाता है? गिडीनेस. तो पेशेंट कोई सपोज कीजिए जेसीबी चला रहा है तो क्या हो जाएगा? जेसीबी से नीचे गिर सकता है. That's it. So this is the common management for the herpes zoster infection. It's a viral infection, so we cannot go for the antibacterial advice या antibiotics. We have to give the patient antiviral, and as the antiviral, our only drugs which is available is acyclovir. So whenever the mother have herpes zoster infection and during the pregnancy, what you will advise? Advise the mother to go for the cesarean section. Cesarean section is best advice if the mother have the active lesions in the vagina, because I told you about that 50% chances बढ़ जाते हैं. कब? If the mother have during pregnancy herpes zoster infection, so the infection can be transferred to the baby. तो newborn baby को फालतू में फ्री में herpes zoster का गिफ्ट ना देना है. What is the advice? Advise the mother to go for cesarean section. All right. So this was about another viral infection. Now, so guys, overall regarding we have discussed regarding HIV and the viral infection. We discussed regarding the herpes zoster infection. Now let me start one of the fungal infection. That is the monaliasis. All right. Monaliasis is also comes under the STD. It come under the STD, and it's a monaliasis is basically a fungal infection. So it's a gram positive. It's a gram positive is like fungus. So what is the monaliasis? Monaliasis is a fungal infection. It's a gram positive fungal infection. How monaliasis is caused? Monaliasis is caused by Candida albicans. All right. Candida albicans is one of the general one of the common fungal flora which is present in our oral cavity. Commonly present रहता है fungal flora. But the body के अंदर immune system low हो गया. In case of any of the situations where the vaginal pH goes very high, on those situations patient can have this monaliasis infection. Most of the HIV positive patients के अंदर monaliasis infection present रहता है. How? Because Candida albicans it's a bacteria, एक normal fungal flora है, oral cavity में present रहता है. जैसे ही patients को HIV होगा, immune power low होगा, what happens? The fungus will just activate and it starts doing some of the overactivity, smart activity, and it will cause the oral candidiasis. Similarly, when the Candida albicans it infect to the vaginal region or it infect to the genital region, it is called monaliasis. So आप इसको vaginal candidiasis भी कह सकते हो. You can also call as a vaginal candidiasis. So monaliasis is caused by the Candida albicans. Candida albicans क्या होता है? It's a gram positive. It's a gram positive yeast like fungus होता है. Now let me start the topic. इसके बारे में when you remember about the monaliasis और Candida albicans, इसके बारे में आपको सबसे कॉमन चीज याद रखनी है. Monaliasis या Candidial infection they love acid nature या acid environment. Number 2, they love the high glucose environment. They love the high glucose environment, they love the high
एसिडिक एनवायरमेंट, ये हमेशा ध्यान रखना, जहां पर एसिड ज्यादा होगा और जहां पर ग्लूकोज ज्यादा होगा उस एरिया में फंगल इंफेक्शन कॉमनली प्रेजेंट रह सकते हैं. सो व्हाट आई टोल्ड यू, लाइक डायबिटिक मेलाइटस पेशेंट, जिस पेशेंट को डायबिटिक है ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी के पेशेंट्स के अंदर, या एनी मदर हु हैव जीडीएम, गेस्टेशनल डायबिटिक मेलाइटस, उन तीनों ही कंडीशंस के अंदर क्या होगा, डेफिनेटली पेशेंट कैन डेवलप दी मोनालियासिस. नाउ हाउ, बिकॉज इन केस ऑफ डायबिटिक मेलाइटस व्हाट हैपेंस, पेशेंट का ब्लड ग्लूकोज लेवल ज्यादा होगा. आई टोल्ड यू दैट मोनालियासिस या कैंडिडा एल्बिकेंस, जो कैंडिडा एल्बिकेंस है, दे लव दी हाई ग्लूकोज एनवायरमेंट. नंबर 1 पॉइंट. दूसरी बात, टॉक अबाउट दी प्रेगनेंसी. सो कैंडिडा एल्बिकेंस इट्स ए वेरी कॉमन इंफेक्शन. कैंडिडा albicans mainly attack during the pregnancy. Why during pregnancy? Because during pregnancy the estrogen and progesterone level will be very high. Estrogen mainly high रहता है प्रेगनेंसी में. जब estrogen high अगर रहेगा, what happens, estrogen high estrogen will cause more acidic nature of the vagina, and more acidic nature means their lovable environment. So that is the reason during pregnancy candidal infection can be very common. Next one, during the time of GDM. What is the full form of GDM if you ask? GDM means gestational diabetic mellitus. Gestational diabetic mellitus same thing. Pregnancy भी है, मतलब acidic medium भी इनको मिल रहा है. Second thing, they have the high glucose level also. So because of these two things, the patient are the like diabetic mellitus के patients, pregnancy के patients और GDM के patients में मोनालियासिस infection बहुत ही ज्यादा commonly होता है. चलिए next point पे आते हैं. So this was the basic introduction regarding the Candida albicans infection. So what are the basic sites? कौन से एरिया में मोनालियासिस ज्यादा कॉमनली अटैक करता है? So if you talk about the reproductive organs, मोनालियासिस mainly attack to the vagina, cervix and the Bartholin glands. Alright, these are the common attacking site, a most common site where the monalysis very commonly occurs to a patient, and this is the most common site. This is the most common site. Now let me discuss regarding the clinical features related to the vaginal candidiasis. So if they ask about the clinical features, patient will have thick, curdy, white discharge. And also there will be presence of white flecks, मतलब पतले पतले धागे जैसे प्रेजेंट रहेंगे वेजाइनल रीजन के अंदर. एंड दिस इज द मोस्ट कॉमन क्लिनिकल फीचर. मोस्ट कॉमन क्लिनिकल फीचर इज दी थिक कर्डी white discharge from the vagina or cervix region. That is the common clinical feature related to the vaginal candidiasis, or you can call it a monaliasis. Fine. Other than that, इनके अलावा कॉमन फीचर्स में और क्या हो सकता है? पेशेंट विल हैव जेनाइटल ईचिंग, पेशेंट विल हैव जेनाइटल ईचिंग, डिस्पेरियूनिया, in case of severe condition, white patches in vaginal mucosa. Alright, so guys, these are the common features related to the candidial infection in the vagina. So what I mentioned, genital itching, dyspareunia, that is the painful coitus, and white patches, white small ulcers will be present in case of vaginal in the region of vaginal mucosa because of the candidial infection. Alright, now let me discuss regarding the diagnosis of the candidial infection. So diagnosis एक ही commonly इसके लिए famous है, that is the about the culture media. So just we collect the swab culture, या आप ऐसा कर सकते हैं smear collect करना होता है from the vaginal fluid or the cervical fluid, and just we need to send for the culture. That's it. एक मोनालियासिस से रिलेटेड एक और इंपॉर्टेंट वर्ड है,
Please remember about this. Raw beef appearance of the vulva. So sometime most of the time when a patient have in the second stage of the monaliasis, when the disease will become severe, what will happen? The vulva region will become almost swollen, area पूरा swelling हो जाता है, and it will looks like a raw beef. जो रॉ बीफ होता है, कच्चा मीट हो सकता है, आप बीफ का ऐसा कह सकते हो, वैसा पूरा एरिया दिखाई देता है. तो इट्स ए वेरी इंपॉर्टेंट फीचर्स related to the monaliasis. Please don't forget about this. Just underline raw beef appearance of the vulva. Fine. So come back to the diagnosis. So what is the diagnosis? We should just send the patient for the vaginal smear culture. और एक और चीज, when you remove the flax मैंने क्या बताया? In the vaginal region there will be presence of small white small fibers, धागे की जैसी conditions होती हैं. Basically वो monaliasis Candida albicans के द्वारा बनाए गए fibers होते हैं. If you remove these flax, if you remove the flax, patient will have oozing. From the vagina. So when you try to remove the flax, what will happen? The patient will have oozing, means little bit bleeding from the capillary bleeding from the vagina. So it is always advisable if the flax are present in the high number. अगर बहुत ज़्यादा flax वहाँ पर present है, then only you should remove the flax. Otherwise we should not try to remove the flax. Otherwise वहाँ पर क्या होगा? There will be bleeding. All right. So guys, these are the common diagnoses related to the monaliasis. Fine. Now let me jump to the directly management. Management of the fungal infection. So monaliasis Candida albicans क्या है? It's a fungal infection. So fungal infections की conditions के अंदर what we will advise the patient? We just advise the patient for the antifungal drugs. So when you talk about the management की जब हमारे पास बात आएगी, we will advise the patient for the antifungal drugs. The example of antifungal drugs, very common. We can advise the patient for fluconazole. You can advise the fluconazole around 50 to 100 mg daily for 2 weeks. Maximum of 2 weeks. 50 to 100 mg fluconazole. It's a best antifungal drug. इसके अलावा we can advise the patient for fungicidal pessaries. They can apply the pessary into the high in the vagina, मतलब deep vaginal part में they can apply the pessaries. Okay, so fungicidal pessaries are also can be advised to the patient for at least for the 2 weeks. 2 week के लिए patient इन pessaries को apply कर सकता है every day at the time of when a patient is going to sleep, at the bedtime patient can apply the pessaries. These are the fungicidal pessaries. Basically fungicidal pessary means they are antifungal drugs. They contain nystatin. इनमें क्या पाया जाता है? They contain the nystatin. So these antifungal pessaries are advised to the patient. They can apply into the high part of the vagina and they can use for up to 2 weeks, just to avoid the further prevent the multiplication of the fungal infection. Other than that, you can advise the patient for the fluconazole. Fluconazole के अलावा भी कई बार patients को the doctors also advise the patient for clotrimazole. Basically, the clotrimazole is the usual treatment for the parasitic infections, but here in case of the parasitic infection, the example is trichomoniasis. All right, but to prevent that, that is a super infection of the monaliasis. Trichomoniasis क्या होता है? फंगल सुपर इन्फेक्शन होता है, मतलब वेरी कॉमनली अगर पेशेंट को फंगल इन्फेक्शन हुआ तो सेकंड लाइन जो नेक्स्ट इन्फेक्शन होगा वो होगा ट्राइकोमोनियासिस. सो दे आल्सो एडवाइज द पेशेंट फॉर क्लोट्रिमाजोल. So clotrimazole, fluconazole and the fungicidal pessaries are basically advised for the management of monaliasis. That's it. So this is the common management, and meanwhile the male partner also should be treated. Also should receive the treatment. Because it's a sexual transmitted disease, we are studying under the STD. So definitely
the fungal infection can transfer from the female to the male partner also. So the female partner के साथ साथ जो male partner है, that patient also should receive the fluconazole. Thus, otherwise क्या होगा, male partner is infected and female partner is already treated well. Now what happens? The disease again transferred to the female partner. So both should be treated simultaneously. Alright guys, so this is the basic management for the fungal infection, that is the Candida albicans treatment. We studied about the antifungal drug, that the best drug is the fluconazole. Around 50 dose, 50 mg is enough, but the maximum dose is 100 mg. Daily oral dose, single drug for the 2 weeks. Other than that, we can advise the patient for fungicidal pastries. Fungicidal pastries are very commonly used in the developed countries, not in the developing countries. That's it. So this is all about the monaliasis. Guide about this Candida albicans, what we have studied. We studied that monaliasis is a fungal infection. It's a gram-positive yeast-like fungus. It is caused by Candida albicans. Candida albicans infection is very common during pregnancy. During pregnancy, GDM mother, अगर कोई मदर को डायबिटिक है तो उस केस में भी ये बहुत कॉमनली अक्कर हो सकता है. Why? Because Candida albicans love the acidic nature environment. Candida albicans love the high glucose environment. तो उस कारण से पेशेंट को मोनालियासिस इंफेक्शन ज्यादा कॉमनली होता है प्रेगनेंसी में. और बिकॉज प्रेगनेंसी में क्या होता है, एसिडिक नेचर ऑफ द वेजाना इज वेरी हाई. सो व्हाट विल हैपन, फंगस विल अटैक. नेक्स्ट वन, ड्यूरिंग द टाइम ऑफ जीडीएम, जब मदर को डायबिटिक होगा प्रेगनेंसी में, या और भी कोई मदर जिसको जीडीएम लाइक डायबिटिक मेलाइटिस है, तो भी क्या होगा, देयर विल बी हाई ग्लूकोज एनवायरमेंट इन द ब्लड, फंगल इंफेक्शन विल डेवलप. दैट्स इट. नेक्स्ट वन, what are the common clinical feature? Most common clinical feature is thick curdy white discharge and presence of white flecks, small fibers के जैसे छोटे छोटे पतले धागे प्रेजेंट रहेंगे वेजानल म्यूकोसा में. इफ यू ट्राई टू रिमूव दोज फ्लेक्स, अगर आप उन स्मॉल फाइबर्स को निकालने की कोशिश करोगे, व्हाट विल हैपन, द एरिया विल बिकम ऊज, वहां से ऊजिंग हो सकता है, ब्लीडिंग हो सकता है. दैट्स इट. एंड फाइनली मैनेजमेंट, दैट इज द एंटी फंगल ड्रग्स. So this is all about the fungal infection. So now under the STD, the last disease which is left for us, that is the trichomoniasis.